ในครั้งแรกที่สุดอาตมาได้พูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่าธรรมะทำไมกันคือเรื่องว่าทำไมเราจึงต้องมาศึกษาธรรมะเป็นที่เข้าใจกันแล้ว In the first meeting, we talked about the question, why Dhamma? Why is it necessary to study and practice Dhamma? ครั้นมาถึงปัญหาที่ว่าธรรมะอย่างไรกันเอาธรรมะท่านก็ได้รับคำสั่งสอนและการฝึกแล้วที่เซ็นเตอร์จนท่านรู้ว่าธรรมะอย่างไรกัน The next question is how Dhamma. Regarding this question, you've received various instructions and advice at the meditation center, so that by now you should understand the question, how Dhamma. บัดนี้เป็นครั้งสุดท้ายอาตมาก็จะพูดในแง่ที่ว่ามันจะใช้ธรรมะนี่ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร And so today, in this last meeting, we'll examine the question, how to use Dhamma beneficially, how to make proper use of Dhamma. นั่นแหละขอให้ท่านจัดลำดับให้ถูกต้องว่าธรรมะทำไมกันธรรมะอย่างไรกันแล้วก็จะได้รับประโยชน์อะไร advantage จากธรรมะ So please get these questions in the proper order. Why Dhamma? How Dhamma? And then you will naturally receive benefits from Dhamma. ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายก็จะเปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้ซึ่งขอให้ตั้งใจฟังโดยลำดับ If we wish to use a metaphor, we can compare this with planting a tree. This is something rather important, so please prepare yourselves for careful listening. ในชั้นแรกเราก็มีเมล็ดพืชเอามาเราก็แสวงหาเมล็ดพืชที่ดี The first thing is to find a seed. We begin with a seed, and so we must search for a good seed, a good variety of seed. เราก็เพาะลงไปในดินและต้นไม้มันก็งอกขึ้นมา Then we plant that seed and allow it to germinate, let it sprout. การเจริญเติบโตของต้นไม้ก็มีขึ้นมาคือมัน develop ขึ้นมา
and then that plant grows and develops steadily. แล้วมันก็เปลี่ยนรูป transform เปลี่ยนรูปจากเมล็ดกลมๆมากลายเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตอย่างนี้มันก็เปลี่ยนรูป And so it is transformed from a little round seed into a plant, something with the shape of a plant or a tree. เมื่อถึงที่สุดแห่งการเปลี่ยนรูปมันก็หมายถึงมันออกดอกออกผลมา เราก็ถือเอาประโยชน์สุดท้ายคือผลไม้ And then as it reaches the completion of this transformation, it has flowers and then bears fruit. And then we can reap many advantages and benefits from these flowers and fruit. ต้นไม้ในที่นี้เราหมายถึงจิตใจหรือในตัวชีวิตจิตใจนั่นมันจะถูกกระทำในลักษณะอย่างนี้คือปลูกแล้วก็งอกแล้วก็เจริญแล้วก็เปลี่ยนรูปไปเป็นผลไม้นี่ตลอดเวลาแห่งความสำเร็จประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ Now the tree is a metaphor for the mind. The mind is planted and then it sprouts and then is cared for so that it grows and develops until it puts forth flowers and bears fruit. This is the growth of the mind up until the stage where it reaches success and bears fruit. ท่านจะเรียกอาการทั้งหมดคือทั้งชุดนี้ตามลำดับว่าอะไรก็ตามใจก็ตามความพอใจซึ่งมักจะเรียกกันว่าการพัฒนาแต่ในทางพุทธศาสนาเราก็มีคำถ้าใช้กับพัฒนาแต่ไม่ใช่คำว่าพัฒนาเราใช้คำว่าภาวนาแปลว่าทำให้มันเจริญถึงที่สุดภาวนาในที่นี้หมายถึงทำให้เจริญจนถึงที่สุดแล้วก็อย่างถูกต้องพัฒนานั้นพัฒนาผิดก็มีแต่ถ้าใช้คำว่าภาวนามันที่ใช้กับการทำสมาธิทำวิปัสสนานี่มันมีแต่ความถูกต้องไปตามลำดับจนถึงที่สุดได้รับประโยชน์เต็มที่ขอเรียกว่าภาวนา Now all of these stages and modes of growth which we've just mentioned can be called whatever you like, although the most popular term seems to be development of the mind or of life. In the Pali language, we have a word that basically means development, but only in a particular sense. This word is Pavana. Pavana means specifically development in a good, proper, correct way. It essentially means the development which is correct and reaches the fullness of
our humanity. The word development tends to be ambiguous. It means just to have more, to get bigger, to progress. But development in the ordinary sense of the word can be incorrect. It can be very dangerous. But bhavana is, in the meaning of the word bhavana, it's never dangerous. It's always fitting and proper. And generally this means to the calming and insight meditation means of developing the mind. Calming and gathering the mind, and then looking deeply into the nature of things. เสียงมันคล้ายกันอันหนึ่งว่าพัฒนาที่มาจากวาลีว่าวัฒนาไทยว่าพัฒนามันมีความหมายแต่เพียงว่าทำให้มากผิดหรือถูกไม่รู้มีความหมายแต่เพียงว่าทำให้มากเช่นเดียวกับคำว่า progress มันบ้าก็ได้นะมันผิดจนบ้าก็ได้นะ progress มันต้องมีคำอื่นที่แน่นอนนี่เราไม่อาศัยความหมายของคำว่าพัฒนาเราอาศัยความหมายของคำว่าภาวนาคำนี้ใช้ในทางผิดไม่ได้เป็นไปแต่ในทางถูกต้องตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดเราก็ได้รับประโยชน์ถึงที่สุด The Thai word for development is patana, which sounds pretty close to bhavana. The Thai word comes from the Pali word vatana, and vatana means simply to have more of, to make more of. And it can just as easily be wrong, unhealthy, and dangerous. Similar to the English word progress. You can make progress in the right direction, or you can make progress in the wrong direction. You can even end up crazy through progress. So this is the ambiguity and danger of the word patana, or development, in its ordinary sense. But bhavana, the spiritual development that we're emphasizing here, of calming the mind and then having insight into the nature of the mind. This can't go wrong. For it to be bhavana, it must be right and can't go wrong. ต้นไม้ในที่นี้ก็คือชีวิตหรือจิตกันได้ชีวิตเองก็ได้เรียกว่าต้นไม้ได้รับการทำให้เจริญในความหมายของคำว่าภาวนาคือถูกต้องอย่างเดียวในที่สุดได้รับผลที่ดีที่สุดกว่าสิ่งใดที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยได้มาแต่การก่อนบัดนี้ก็ได้ผลชนิดนั้นแปลกตรงกันข้ามจากผลอย่างโลกอย่างที่ชาวโลกเขารู้จักกันนั่นแหละคือผลที่รับจากธรรมะแปลกตรงกันข้ามกับที่ชาวโลกธรรมดาที่ไม่มีธรรมะนะเขาได้รับกัน So the tree here is a metaphor for the mind or for life. We're talking about the spiritual development of the mind or of life until it's developed to its highest potential and bears the highest fruit. The fruit we're talking about here is a kind of fruit that you've never known before. It's much different than the kind of results or benefits that worldly people are getting. In their worldly actions, fueled by their worldly desires,
people get certain kinds of benefits, but the fruits and benefits we're talking about now are of an entirely different order. Something that you haven't known before, something that will be quite strange and marvelous for you when this development, the spiritual development, has reached its fulfillment. ชีวิตนี้เมื่อไม่ได้รับภาวนาเราจะต้องใช้คำว่าพัฒนาอีกเพราะไม่มีคำอื่นที่ใช้กันอยู่มันจะหาคำในภาษาอังกฤษเองว่าพัฒนาอย่างถูกต้องตามธรรมะพัฒนาอย่างถูกต้องชีวิตนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ได้รับประโยชน์สูงสุดและไม่กัดเจ้าของถ้าพัฒนาไม่ถูกต้องพัฒนาผิดยิ่งพัฒนามันยิ่งกัดเจ้าของอย่างความเจริญในโลกปัจจุบันนี้พัฒนาในลักษณะที่เกิดปัญหามากขึ้นจนกลายเป็นในชีวิตนี้มันกัดเจ้าของเราจึงสรุปความสั้นๆว่าพัฒนาที่ถูกที่แท้คือทำให้ชีวิตไม่กัดเจ้าของเอากันง่ายๆอย่างนี้กันแล้วกัน When this development, and we're sorry that there's no other word, but we have to settle for this ambiguous English word, development. But when development has reached its completion, then life doesn't bite its owner. When our development is incomplete, or when life hasn't been developed, when there's been no spiritual development, or even when the development is going in the wrong direction, such as the kind of development we have in the world today, when there's all kinds of incredible development, but it's going in the wrong direction, then life will bite its owner. And the more of this wrong development there is, the more that life will bite its owner. ถ้าเราหาคำพูดอื่นไม่ได้เราก็ใช้คำเดิมแต่เราจะเติมคำว่า spiritual เข้าไปข้างหน้าเป็น spiritual development ให้ develop ทางวัตถุทางฟิสิกส์หรือทางเมนตัลล้วนๆเมนตัลล้วนๆนั้นยังไม่พอการพัฒนาของเราก็ต้องสูงขึ้นไปจนถึงระดับที่เรียกว่า spiritual ถ้ามีแต่ความถูกต้องอย่างเดียวได้รับผลตามที่เราต้องการคือชีวิตได้รับสิ่งสูงสุดที่ควรจะได้รับเรียกสั้นๆว่าไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ไม่กัดเจ้าของสั้นๆเรียกสั้นๆว่าไม่กัดเจ้าของ Although we need to use this English word development, we need to do something to make it clear that we mean correct, right development. So we'll add the word spiritual. We use the term spiritual to mean the kind of development that is 100% correct. So we're not talking about merely material development or physical development, although to some degree that's included in spiritual development. And we're not talking of some purely mental development either, but we're talking of a holistic and complete, correct development. So we'll use the word spiritual. And when there is genuine spiritual development of the things that need to be developed, then life will get the best thing that there is to get in life.
Up until then, we haven't yet gotten this best thing that there is to get. But through genuine spiritual development, then we get it, which is a life without any problems, the life free of dukkha, the life that doesn't bite its owner. If you want to make it short and sweet, we're talking about getting the life that doesn't bite its owner. โดยในนี้เราเห็นได้ว่ามันมีอยู่เป็นสองขั้นตอนคือทำให้มันไม่มีอันตรายไม่กัดเจ้าของแล้วมันจึงจะมาถึงขั้นตอนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดที่ควรจะได้รับดังนั้นในขั้นแรกจึงต้องพิจารณากันถึงเรื่องที่ว่าไม่กัดเจ้าของกันก่อนNow there are two stages to this. The first stage is making it safe, getting rid of the dangers so that life doesn't bite its owner. And then the second stage is receiving the highest possible benefit that there is in life. So we'll begin by talking about this first stage, how to make it so life doesn't bite its owner. ข้อนี้อุปมาอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเหมือนกับการจับสัตว์ป่าสัตว์มาจากป่าเอามาเลี้ยงเราจะมาเลี้ยงอย่างเลี้ยงเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเป็ดก็ได้หรือจะมาเลี้ยงอย่างใช้การใช้งานทำงานเกิดผลงานนั้นอย่างนั้นก็ได้แต่ในที่สุดมันมารวมอยู่ที่ว่าต้องทำให้มันไม่กัดเจ้าของเสียก่อนเชื่อฟังอย่างดีแล้วก็จะเลี้ยงเล่นได้โดยปลอดภัยจะใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างได้รับประโยชน์จริงๆA simile that we can use here is one catches a wild animal from the forest, and then one trains and tames that animal in order to keep it as a pet or to use it for certain kinds of work. Now, before we can get any benefits from this animal, first it must be trained and tamed to the point where it no longer bites its owner. If this animal is still biting and clawing its owner, then you can't make much use of it. So the first thing to do is to tame it so that it no longer bites its owner. ที่เราจับมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเล่นเช่นลิงก็ดีชะนีก็ดีกระรอกหรือพังพรหรือแม้แต่งูเรามาเอาเป็นสัตว์เลี้ยงเล่นสนุกครั้งแรกมันจะกัดเจ้าของมันมาจากป่ามันจะกัดเจ้าของจะมาทำความเข้าใจกันจนไม่กัดเจ้าของแล้วก็จะมาเล่นมันเลี้ยงมันเล่นกันอย่างไรก็ได้นี่เรียกว่าทำให้ไม่กัดเจ้าของซะก่อน All the different kinds of animals that people catch, such as monkeys, gibbons, mongooses, wild pigs, whatever. At first, you must be very careful with them because they will bite, and their bites can be very dangerous. But later they can be trained and tamed until they no longer bite their owners. ทีนี้สัตว์ที่จะมาเลี้ยงเพื่อใช้งานเป็นช้างป่าควายป่าวัวป่าม้าป่าจับมาเพื่อจะใช้งานมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่ผู้ที่ไปจับมา
ต้องมาฝึกทำความเข้าใจกันเสียก่อนจนในสัตว์ป่าเชื่องเหมือนกับแมวเหมือนกับสัตว์บ้านเชื่อฟังทุกอย่างไม่กัดเจ้าของไม่ทำร้ายเจ้าของนี่จึงใช้การใช้งานกันให้สำเร็จประโยชน์ต่อไปตามความประสงค์สัตว์เลี้ยงก็ดีสัตว์ใช้งานก็ดีต้องมาทำความเข้าใจกันในการที่จะไม่กัดเจ้าของเสียก่อนแล้วจึงจะได้รับประโยชน์ And especially the animals which are most useful, such as wild elephants, wild ox, wild horses. These animals are the most dangerous to begin with, and so they have to be very carefully trained until eventually they are tamed. Once they are tamed to the degree where they no longer bite their owners, then they can be used to do all kinds of work and they can be of great benefit to us. ชีวิตที่ไม่มีการพัฒนาที่ถูกต้องมันมีอาการกัดเจ้าของอยู่เป็นประจำไม่มีความรู้เรื่องชีวิตมาแต่ในท้องก็มันด่าออกมาก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวมันก็มีการกัดเจ้าของเรียกว่ากิเลสที่มันกัดเจ้าของความรักก็กัดเจ้าของความโกรธก็กัดเจ้าของความโง่ก็กัดเจ้าของโดยหลักใหญ่ๆเราแบ่งกิเลสเป็นโลภะโทสะโมหะมันกัดเจ้าของมาตั้งแต่เล็กๆไม่รู้ตัวก็กัดเรื่อยๆมาจนบัดนี้จนเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้แล้วมันก็ยังกัดอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่มีความรู้เรื่องชีวิตและไม่มีการพัฒนาชีวิตในแง่ของspiritual กันเลยเพื่อพัฒนากันในแง่วัตถุหรือแง่จิตใจในขั้นต้นชีวิตก็กัดเจ้าของมาจนบัดนี้จนมาหาธรรมะที่จะเป็นการหยุดการกัดเจ้าของอย่าให้กัดเจ้าของอีกต่อไป The life which hasn't been properly developed bites its owner. Without spiritual development, it's inevitable that life will bite its owner.Because we're from before we were born, while we were still in our mother's womb, we lacked correct understanding of things. And since we've been born, we still lack that proper understanding. And so life bites its owner, practically from the very start. It bites its owner in the form of the defilements.Things which pollute and darken the mind, such as greed, anger, and stupidity. We divide in a general way, we divide the defilements into three main categories. That of lopa, greed, tosa, hatred, and moha, delusion. And these are the different ways that life bites its owner.And these habits of defilement grow from childhood until by the time we're an adult they are fully formed. And because there isn't any spiritual development yet, there's just physical development and some basic levels of mental development, the kind we get in school. Because that's all there is, life continues to bite its owner.Until we decide to show some interest in Dhamma and take spiritual development seriously. Up until this point, life will just go on biting its owner. จะต้องรู้จักมันให้ดีเมื่อมันมีมาในแง่บวกมันก็กัด
ในแง่บวกแล้วเข้าใจยากแล้วบางทีจะชอบให้มันกัดไปด้วยซ้ำแง่ลบถ้าเป็นความมีลักษณะเป็นลบมันก็กัดอย่างลบถ้าว่ามันไม่บวกมันไม่ลบไม่รู้ว่าอะไรมันก็กัดอย่างที่โง่ไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบปัญหาของเราจึงมีว่าเป็นบวกหรือเป็นลบหรือไม่แน่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นสามอย่างอยู่ด้วยกันแต่ทั้งสามอย่างนี่มันกัดทั้งนั้นมันกัดทั้งนั้น One has to understand this biting very well. If it's positive, it will bite in a positive way. We may like the way it bites us, but it still bites. This is when it's positive. If it's negative, it bites in a negative way. We may not like that, but it's still biting us. And then there are the things that are neither positive nor negative, but they bite us then in the form of stupidity and confusion. We can't figure out whether it's positive or negative, and that bites us in a third way. So this is our problem, the positive, the negative, and that which we can't determine whether it's positive or negative. All three of these bite us. Although we might be prejudiced towards the positive kinds of biting, it bites us just as much or even worse than the others. เดี๋ยวนี้เราทั้งโลกชอบบวกชอบ positive บูชา positive จนเกิดเป็นปัญหามีความเกินทาง positive ปัญหายุ่งยากทั้งโลกนี่ก็เพราะว่าบูชา positive มันหลอกลวงมันกัดแต่เรากลับชอบให้มันกัดมีปัญหาที่เกิดมาจากความเป็นบวกเราไม่เห็นว่าเป็นปัญหาเรากลับไปรักไปชอบมันเราจึงถูกกัดอยู่เป็นประจำวันด้วยเรื่องทางบวกมากกว่าเรื่องทางลบแต่ใครๆก็ไม่เห็นว่าเป็นการถูกกัดโดยสิ่งที่เป็นบวกธรรมะเท่านั้นนะที่จะช่วยให้เราอยู่เหนือความเป็นบวกเหนือความเป็นลบและที่มันไม่แน่ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบเราอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งทั้งสามนี่แล้วชีวิตนี้ก็ไม่ถูกกัดโดยประการใดๆNowadays, the world is crazy over the positive. Everyone in the world is worshiping the positive and chasing after the positive in all kinds of different ways. They don't see how the positive bites. They just keep running after it and getting bit over and over again. They might recognize how the negative bites, but they don't pay any attention to the way the positive bites. And so this world is going crazy, going insane with the positive, and not even seeing how it bites, how it destroys. And this will continue going on until the mind reaches a level where it's beyond the influence of positiveness and negativeness, and then that which we can't tell whether it's positive or negative. As long as we're still under the power of positiveness and negativeness, this biting will continue. But once the mind is above the influence of positiveness, negativeness, and that which is neither positive nor negative, then the biting will cease. ท่านไม่ต้องเชื่ออาตมาบอกว่าชีวิตขัดเจ้าของจะให้คนสัก1,000 คนมาบอกท่านก็ไม่ต้องเชื่อแต่ท่านต้องดูเองเห็นเอง
แล้วก็เชื่อตัวเองว่าไอ้ชีวิตที่ไม่มีความถูกต้องนี่มันตัดเจ้าของอย่างไรเรื่องนี้สำคัญมากตามหลักพระพุทธศาสนาไม่ต้องเชื่อคนบอกแต่ว่าเอามาคิดดูเขาบอกอย่างไรก็ฟังแต่ยังไม่เชื่อเอามาคิดดูมันก็จะเห็นความจริงหรือเหตุผลก็ตามที่มันแสดงอยู่ในคำที่เขาบอกนั้นไม่ต้องเชื่อทำไมว่าชีวิตกัดเจ้าของแต่ดูเอาเองให้เห็นชัดว่านี่คือตัวปัญหาแห่งชีวิตทั้งหมดปัญหาแห่งชีวิตทั้งหมดคือความที่ชีวิตมันกัดเจ้าของ No, you don't have to believe me when I tell you that life bites its owner. And even if 1,000 people came and told you this, you don't have to believe any of them. But just look at things for yourself. Look carefully for yourself until you see in yourself and by yourself that the life which is not correct bites its owner. This principle is very important in Buddhism, that one doesn't have to believe anyone else. One can merely listen and then reflect upon and examine the words, the meaning of their words. And then the reasoning, the cause and effect relationship within their words, we can examine that for ourselves. We look at it, and if it's true, we'll know for ourselves without having to take it on anyone else's authority. That the incorrect life, if we live life incorrectly, it bites its owner. ข้อนี้สำคัญมากเป็นหลักเกณฑ์ในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าเองท่านก็สอนอย่างนี้ว่าไม่ต้องเชื่อฉันผู้พูดพระพุทธเจ้านี่บอกว่าไม่ต้องเชื่อผู้พูดแม้ผู้พูดเป็นครูของท่านไม่ต้องเชื่อแต่ว่าท่านจะดูให้เห็นว่าเหตุผลที่มันมีอยู่ในคำพูดเหตุผลมันมีอยู่ในคำที่พูดออกไปนั่นแหละท่านจะรู้สึกได้โดยตนเองแม้รู้สึกได้โดยความมันเส้นมันก็เห็นชัดว่ามันเป็นอย่างนั้นเราไม่เชื่อผู้พูดแต่เชื่อเหตุผลที่มันมีอยู่ในคำพูดไม่ใช่ผู้พูดเหตุผลที่มีอยู่ในคำพูดเช่นพูดว่ากิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราไม่เชื่อผู้พูดไม่เชื่อผู้พูดแต่เราเชื่อความที่กิเลสที่เรารู้จักดีแล้วมันกัดเรานี่อย่างนี้เรียกว่าเชื่อเหตุผลที่มีอยู่ในคำพูดโดยไม่ต้องเชื่อตัวผู้พูด This principle is very important in Buddhism. The Buddha himself said, don't believe something just because the speaker is one's teacher. And this included himself, meaning in essence, don't believe something just because I said it. He emphasized this many times. Only believe something because you see it for yourself. Rather than believing the speaker for whatever reason, one only believes the reasoning, the relationship between cause and effect within the words being spoken. When one sees that for oneself, one can believe that. It doesn't depend on the speaker or who's talking. For example, when someone says the defilements are the cause of dukkha, you don't have to believe that person, but just look into the meaning of those words. And you already know very well from your own experience how the defilements stir up all kinds of problems. How greed, hatred, fear, worry create nothing but trouble. So you can see that
directly by yourself without having to believe anyone else. This is a very important principle in Buddhism. Please follow it at all times. มันกลายเป็นเรื่องที่น่าขบขันเชื่อเราไม่เชื่อผู้พูดไม่เชื่อที่ครูบาอาจารย์พูดแต่เราเอามาศึกษาใคร่ครวญดูจนเราเชื่อตนเองไม่เชื่อผู้บอกแล้วคำของเขามาศึกษาใคร่ครวญจนเชื่อตนเองมีความเชื่อตนเองเมื่อไรเมื่อนั้นเรียกว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือจะสำเร็จประโยชน์ได้เหตุผลมีอยู่ในคำพูดเราเอามาศึกษาจนเราเชื่อตัวเราเองไม่เชื่อผู้พูด So we have this principle that must be used at all times. We don't believe the speakers. We don't even believe our teachers. Just because someone is our teacher, guru, or whatever, we don't believe them. We believe only ourselves. We take what has been said and we examine the reasoning of it. We look at it carefully and investigate it deeply. And then through our own experience, through that investigation, then we know what the situation is. And that's what we believe. For our study and practice to be correct, we must apply this principle. Our practice is not correct unless we use this principle of not believing speakers and not believing teachers, but only believing the reasoning in their words, which we can directly investigate and experience for ourselves. แต่แม้คำพูดว่าเชื่อตัวเองก็เหมือนกันมันยังต้องระมัดระวังเพราะมันเชื่อผิดคิดผิดเข้าใจผิดเชื่อตัวเองมันก็ยังผิดได้ยิ่งต้องมีการใช้เหตุผลการใช้ครวญแล้วก็มองเห็นความจริงในคำที่ได้ยินได้ฟังมาถ้าไม่ได้ยินได้ฟังอะไรเลยเราก็ไม่รู้จะคิดยังไงจะเชื่ออย่างไรการที่ได้ยินได้ฟังหรือการอ่านการศึกษามันก็มีประโยชน์คัมภีร์ตำราหนังสือหนังหามันก็มีประโยชน์ในการที่จะให้เงื่อนปมแง่ที่แรกสำหรับที่เราจะมาคิดที่มาสังเกตดูแล้วก็พบไอ้ความจริงที่มันแสดงอยู่ในคำพูดเหล่านั้นการเชื่อตัวเองของเราก็เป็นไปอย่างถูกต้องเชื่อตัวเองก็ผิดได้ Now when we say to believe oneself, one still must be very careful because this can still go wrong. It's possible to believe that thinking one is relying only on one's own experience, but if we haven't gone about things correctly, then this belief will be incorrect and can also be dangerous. So we need to believe only in what we realize for ourselves. But at the same time, we can make use of the words and teachings of others, because these can give us perspectives to reflect upon our own experience. Often without any input from others, we don't get any new perspectives and stay trapped in our old opinions and habits. Or we don't even know what to think about or what to investigate. So the scriptures, texts, books, the teachers and lectures all can be very beneficial if we study and practice with them accordingly.
But always we keep investigating whatever is said or whatever we might think that we discover on our own. We need to investigate till we find the truth within the words. No matter what someone is saying, don't take it at surface value, but examine it deeply until finding the truth that's being demonstrated or shown by those words. And that truth that we discover is what we can believe. But we must do this very carefully and correctly, otherwise we will go astray. แม้ว่าเราจะเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเป็นเจ้านะมันก็ยังมีหลักเกณฑ์เดียวกันเราต้องมองเห็นเหตุผลในคำที่พระเจ้าบอกเราไม่ได้เชื่อตัวพระเจ้าเชื่อองค์พระเจ้าแต่เชื่อเหตุผลอยู่ที่มีอยู่ในคำพูดที่พระเจ้าบอกเราถ้าเราจึงเชื่อถ้าอย่างนี้แล้วไม่มีอันตรายถ้าไปเชื่อโดยที่เรียกว่าเชื่องมงายหลับหูหลับตาเชื่อแม้เชื่อพระเจ้าก็ไม่มีประโยชน์ก็ได้หรือเป็นโทษก็ได้นี่เราจะเชื่ออะไรเราจะต้องมีเหตุผลที่มันแสดงอยู่ในสิ่งที่เราจะต้องเชื่อเรื่องนี้มีพระพุทธภาษิตเรียกว่ากาลามสูตรท่านควรจะไปแสวงหามาอ่านมาศึกษาให้เข้าใจอย่างยิ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อและในที่สุดความเชื่อของท่านจะปลอดภัยโดยประการทั้งปวง Those of you who believe in God still must follow the same principle. Don't just believe something because God says it, or it's written down in a book that is supposed to be the Word of God. But believe it because of the reasoning, because of the truth within those words. So one doesn't have to believe God, but one believes the truth in what God has said. If we follow this approach, then it will be safe and there won't be any trouble. But if we believe foolishly, blindly, then it will lead to all kinds of misunderstandings and trouble. In Buddhism, we speak of this as being the principle of the Kalamazuta. The Kalamazuta is the recording of a time when the Buddha spoke with the Kalama people about this principle. We recommend that you find this teaching and get to know it well. ข้อนี้เป็นเครื่องแบ่งให้มีความต่างกันระหว่างศาสนาบางพวกมี dogmatic system dogmatic system คือเชื่อโดยไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรคือไม่ต้องทำอย่างที่ว่าแต่ในพุทธศาสนาไม่มีระบบdogmatic system ก็ต้องการให้เชื่อความจริงที่แสดงอยู่ที่คำพูดและไม่บังคับให้เชื่อถ้าท่านยังไม่มองเห็นสิ่งนี้ท่านไม่ต้องเชื่อไม่มีการบังคับให้เชื่อถ้าว่าเราเคยถือลัทธิ dogmatic system ก็มาปรับปรุงกันเสียใหม่ให้มันมามีความสำคัญอยู่ที่เหตุผลที่แสดงอยู่ที่ตัวคำพูดนั่นเองแล้วก็ปลอดภัยได้เหมือนกัน Now this is a way to distinguish between two kinds of religion. Some religions have dogmatic systems. They have various dogmas which you must accept without any critical analysis
without any investigation. You're expected to believe it straight away. You're even forced to believe it. If you belong to that religion, you have no choice. You have to believe its dogmas. Buddhism, however, has no dogmatic system. Everything is open to investigation and critical analysis. You don't have to believe anything. You're only asked to believe that what you have investigated for yourself and found to be true. It's not a matter of believing words, but it's believing the truth contained within the reasoning of the words. So there's nothing dogmatic in this system. Now, those of you who have followed a religion which has one of these dogmatic systems, don't worry about it. It's possible to adjust and improve the way you approach this dogmatic system. And then instead of treating it as dogma that you must accept, just use the principle of the Kalamazuta and believe only in the truth that is contained in the reasoning behind those words. This is the safe approach. This is the approach that is without any danger. เรามาเสียเวลาศึกษาเรื่องนี้กันอีกสักเล็กน้อยเพื่อให้รู้จักการเชื่อเหตุผลที่มันแสดงอยู่ในตัวคำพูดและจะช่วยให้เราเข้าใจคำว่าชีวิตนี้กัดเจ้าของอย่างไรขอให้ท่านสนใจฟังและศึกษาตัวอย่างที่จะเอามาวิจารณ์กันเป็นเรื่องๆไปทีละอย่าง So we've used up quite a bit of time to explain and investigate this principle. Let's take a little more time to see how this principle is used by investigating the reasoning in the words that life which is undeveloped bites its owner. We'll examine some examples, some symptoms of the life that bites its owner, and then you can see for yourself whether this actually happens or not. ตัวอย่างที่หนึ่งคือสิ่งที่เรียกกันว่าความรักในความรักนี่มีทั้งในรูปแบบ positive และ negative แต่จะเป็นรูปไหนก็ตามมันกัดเจ้าของทั้งนั้นท่านผู้ฟังไม่ต้องเชื่ออาตมาเพราะเคยรู้จักสิ่งที่เรียกว่าความรักมาแล้วทั้งนั้นในแง่ positive และ negative แล้วมันกัดเจ้าของอย่างไรมันกัดเจ้าของในลักษณะที่เจ้าของไม่รู้สึกตัวเอาซะเลยก็มีจนถึงกับเจ้าบุคคลไปบูชาความรักที่มันกัดเจ้าของทั้งในแง่ positive และ negative นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องเชื่อผู้บอกแต่ว่าเชื่อความจริงที่มันแสดงอยู่ในตัวมันเองว่าไอ้ความรักน่ะมันกัดเจ้าของอย่างไร The first example is love. Love comes in both positive and negative forms, all of which bite their owner. Now with this, you don't have to believe us. You all know what love is and can see for yourself how it bites its owner. Now it comes in both negative and positive forms. And some people fall for the positive forms of love so strongly that they don't even know what's happening. They fall totally in love and are oblivious. And so they don't know what's happening.
And they get so carried away that they worship love. And so they are unable to see how it bites its owner. But you can see for yourself whether the positive and negative forms of love bite its owner or not. สิ่งที่สองคือความโกรธ ความโกรธความโกรธก็นี้ก็มีทั้งแง่บวกและแง่ลบได้ด่าเขาแล้วก็สบายใจได้ตีเขาแล้วก็สบายใจนี่แง่บวกของความโกรธจะเป็นความโกรธแง่บวกหรือความโกรธแง่ลบมันจะกัดเจ้าของคือจะต้องทำให้เจ้าของเลยมีปัญหายุ่งยากลำบากและเป็นทุกข์มันอาจจะเป็นโพสิทีฟในขั้นแรกแต่มันก็เป็นเนกาทีฟเรือประมาณในตอนปลายนี่แหละความโกรธเนี่ยมันกัดเจ้าของไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเพราะว่าเคยโกรธมาแล้วทั้งนั้นทุกคนเคยโกรธมาแล้วทั้งนั้นแล้วก็มองไปที่ความโกรธมันก็จะเห็นความจริงชัดอยู่ที่นั่นว่ามันกัดเจ้าของ The second example is anger. Anger where you want to yell at someone, you want to curse them, you even hit them. This is the positive side of anger. You curse and you hit and it makes you feel good. But although it may start that way, in the end it's incredibly negative, beyond reckoning. Anger too has its positive and negative sides, but it, without exception, bites its owner. Now this isn't something you have to believe the speaker about. There's not one of you here who hasn't been angry before. You've all gotten angry in the past and you know what it is. So look carefully for yourself whether or not anger bites its owner. อันที่สามคือความเกลียดความเกลียดนี่มาจากความโง่เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาเกลียดคนก็ยังไปเกลียดไอ้สิ่งที่ไม่ต้องเกลียดให้รำคาญใจผู้ที่ถูกเกลียดไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าไอ้คนเกลียดนี่กลับมีความทุกข์เพราะความรู้สึกเกลียดนั่นเองนี่ไปเกลียดสิ่งใดความเกลียดก็กัดผู้เกลียดคือกัดเจ้าของแล้วไม่ต้องมีความรู้สึกที่เป็นนักติหรือจะต้องไปเกลียดอะไรดีกว่าความเกลียดมันบอกอยู่ในตัวมันเองแล้วว่าอย่าไปเสียเวลาเกลียดอะไรเลย The third example is hatred, especially hating things that there's no reason to hate. Hating is totally unnecessary. We go and hate things that we needn't hate, and it causes us needless annoyance and hassle and trouble. And the person we hate doesn't even know a thing. They don't feel a thing. We're the one who bears the full burden of our hatred. So don't believe us about this. All of you know what hatred is. Take a good look at it, how hatred bites its owner. เรื่องที่สี่คือความกลัวความกลัวเป็นของที่มาจากความโง่คือ ignorance ถ้ายังมีความโง่อยู่เพียงไรมันจะมีสิ่งที่ต้องกลัวอยู่เพียงนั้นจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ไม่รู้ negative หรือ positive ก็ไม่รู้ถ้ายังมีความโง่มันก็ยังมีความกลัวคือกลัวจะสูญเสียสิ่งที่เป็น positive หรือกลัวไอ้สิ่งที่เป็น negative มันจะเข้ามามันก็กัดเจ้าของกัดหัวใจเราไม่ต้องมีความกลัวไม่ดีกว่าจะไม่ถูกกัดนี่เรียกว่าทุกคนก็รู้จักความกลัวปรมาณูกลัวอะไรนะเสียเวลาเปล่าๆไม่กลัวนะคือว่าพักผ่อนหรือสบายหรืออิสระ The fourth example is fear. All of us are afraid of things we don't need to fear.
Fear always comes from ignorance. We go and fear things, whether there are reasons or not. Because of ignorance, we're afraid. We fear positive things and we fear negative things. And so this bites its owner. Fear is totally unnecessary, but because of it, we can never really rest. We can't find any peace. We're afraid of nuclear war, we're afraid of AIDS, we're afraid of all kinds of things. Even if there's some reason to be afraid, the fear itself is stupid and prevents us from finding any peace. This is the fourth example of how life bites its owner. เรื่องที่ห้าในความตื่นเต้น excitement ในความตื่นเต้นคนชอบสร้างความตื่นเต้นเนื่องจากความแปลกหรือว่าไอ้ความที่มันสร้างให้เกิดความตื่นเต้นจะต้องไปดูกีฬาจะต้องไปดูมวยจะต้องไปดูการแสดงที่แปลกเพื่อสร้างความตื่นเต้นหารู้ไหมว่าความตื่นเต้นมันกัดเจ้าของพวกฝรั่งมาเมืองไทยหลงซื้อไอ้ของที่สร้างความตื่นเต้นแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเยอะแยะไอ้ของที่ขายฝรั่งกลับไปนั้นเป็นของแปลกหรือของตื่นเต้นฝรั่งคนหนึ่งซื้อกรงนกที่ทำวิเศษแพงมากซื้อกรงนกที่น่าอัศจรรย์กรงนกเขาแล้วก็เอาไปทำอะไรเอาไปทำโป๊ะหลอดไฟฟ้านี่สิ่งที่ให้เกิดความตื่นเต้นนี่กลายเป็นของขวัญที่ซื้อกลับไปเมืองนอกเมืองนากันมหาศาลเนี่ยความตื่นเต้นนี่ก็กัดเจ้าของอย่ามีความตื่นเต้นในสิ่งใดนั่นแหละเป็นความสงบสุขมีความตื่นเต้นระวังให้ดีเพราะในแง่ที่ประหลาดแปลกประหลาดนิดเดียวมันจะคูเรียสขนาดไหนมันก็เพียงแต่ให้ความตื่นเต้นเราจะไม่ต้องตื่นเต้นในทางบวกหรือทางลบ The fifth example is excitement. Excitement too comes from ignorance. There are all kinds of strange and wonderful things that we get all excited about. For example, all the Farang, the foreigners who come to Thailand, they spend most of their money on things which excite them, but which have no worth. Most of the things the Farang buy in Thailand are totally worthless, but because they create some excitement, people buy them. Once there was a woman who came and bought a very expensive bird cage. In southern Thailand, they raise pigeons or doves that sing, and the birds are very expensive and they make very nice cages. This woman saw one of these cages and got all excited and bought it, and then took it home and made a lampshade out of it. So things which are used in such frivolous and silly ways, something becomes quite worthless just because of this excitement. People like to be stimulated. Their curiosity likes to be aroused. We go to all kinds of sporting events. We like to go to shows to be entertained, to be aroused and stimulated, because we like the positiveness of being excited. But excitement, like all the rest, bites its owner. But people are so busy trying to get excited and stimulated, trying to be entertained, that they don't notice how excitement bites its owner. Please be very careful about this. มีความตื่นเต้นเกิดจากความไม่รู้หรือ
ความเขลาความหลงเมื่อตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาเดี๋ยวนี้เขาโฆษณากันเก่งโฆษณากันเก่งจนต้องไปหาไปดูไปซื้อไอ้ของที่แพงแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรยิ่งตื่นเต้นมากมันก็ยิ่งยอมเสียสละมากเช่นว่าภาพเขียนภาพหนึ่งราคาเป็นล้านเหรียญน่ะคุณคิดดูสิว่าอะไรมันทำให้ซื้อไอ้ความตื่นเต้นมันทำให้ซื้อภาพเขียนภาพหนึ่งราคาเป็นล้านเหรียญนี่ความตื่นเต้นนะมันกัดเจ้าของอย่างลึกซึ้งที่สุดรู้จักมันไว้อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นลากเราเอาไปเข้าสู่ไอ้ความยุ่งยากลำบากไม่ตื่นเต้นทั้งโพสิทีฟและทั้งเนกาทีฟนั่นเป็นปลอดภัยที่สุด Excitement comes from not knowing. It comes from foolishness and blindness. Because one doesn't know, one is victimized by advertising. Nowadays, advertising and marketing are very sophisticated. They have all kinds of tricks to excite us. They stimulate us with all kinds of bait. And then because we're excited, we go and buy these things. And the more excited we are, the more we'll sacrifice, the more we'll give up. This helps us to see how it bites us. For example, these paintings now that sell for millions of dollars. Why would people pay millions of dollars for a piece of canvas with some paint slapped on it? It's because of excitement. People are paying ridiculous prices for these things because of excitement. To not be excited, whether in positive or in negative ways, is much better. ท่านอย่าได้คิดว่าคนที่ไม่มี excitement เป็นคนบ้าไอ้คนบ้ามันมาจาก excitement ที่มันมากเกินควบคุมเป็นอย่างนั้นคนที่ไม่มี excitement นั่นไม่ใช่คนบ้าไอ้คนบ้าจะอีกคือมาจาก excitement ที่มันมากเกินไปอย่าเข้าใจผิดอย่างนี้ Some of you might be thinking that the person who doesn't get excited is crazy. But the person who is excited beyond their control, that's the one who is crazy. It isn't the one who doesn't get excited who is crazy. It's the one who gets overly excited that's crazy. If you get too excited, you can see for yourself how crazy you become. สิ่งถัดไปก็คือวิตกกังวลในอนาคตวิตกกังวลอยู่ในรูปของความหลงหรือความหวังโฮปนั่นก็ได้มันวิตกกังวลอนาคตคือสิ่งที่ยังไม่มาข้อนี้ก็ทรมานจิตใจกัดจิตใจเราไม่ต้องวิตกกังวลไอ้แม้ที่สิ่งที่เรียกว่าโฮปไม่ต้องมีก็ได้แต่มีปัญญารู้ว่าต้องทำอย่างไรจะต้องทำอย่างไรก็ทำไปตามนั้นอย่าให้ความหวังมันกัดเอามีความหวังที่ไหนมันกัดที่นั่นในอะไรมันก็กัดสิ่งนั้นให้เราต้องควบคุมไอ้ความหวังหรือสิ่งที่เรียกว่าโฮปจะให้ได้เราก็จะไม่ถูกกัดโดยความหวังในอนาคตที่ยังไม่มาทั้งใน positive และแง่ negative. The next example is worry and anxiety about the future, even in the form that we call hope. Hoping regarding the future that we'll get something or have something. This can bite its owner very strongly. This bites because it always needs to be kept under control. Hope very easily becomes worry and anxiety. The positive side of it is called hope. The negative side is called worry and anxiety.
Don't live with hopes. To just live with hope brings a lot of pain. Instead, with intelligence, see what needs to be done and do it. There's no need to hope for anything. That's all silliness and immaturity. The intelligent person just sees what needs to be done and does it. But to live with hope is to be bitten over and over again. Hope นี่มันคือความหิวด้วยความโง่อย่าสอนลูกเด็กๆของเราให้มีชีวิตอยู่ด้วย hope ให้มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาสติปัญญารู้อย่างถูกต้องว่าควรทำอะไรแล้วก็ทำไปอย่าให้ที่เรียกว่าโฮปมากัดจิตใจเลยนี่เราจะต้องรู้จักควบคุมสิ่งที่เรียกว่าความวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่มาในอนาคตชีวิตจะไม่ถูกกัด Hope is hunger. Hope is nothing but hunger for things we don't have, things that we hope will come. So please don't teach your children to live with hopes. If you do, you're just teaching them to get bitten by the owner of the hope, because hope bites its owner. To live with hope is silly, and it's full of confusion. Instead, live with intelligence. We live mindfully and intelligently. There's no need for hope. So this is to be very careful about worry and anxiety about things which haven't come yet. เรามีโฮปในขั้นต้นขั้นแรกเพื่อจะรู้ว่าเราควรจะต้องการอะไรหลังจากนั้นเราก็มีสติปัญญารู้ว่าทำอย่างไรจึงจะได้ไอ้สิ่งที่โฮปแล้วก็ทำไปด้วยสติปัญญาเรามีชีวิตประจำวันอยู่ด้วยสติปัญญาไม่อยู่ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโฮปมันจะกัดเจ้าของมันจะกัดชีวิตนี่พุทธบริษัทถือหลักว่ามีชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาไม่มีชีวิตอยู่ด้วยกิเลสตัณหาหรือโฮปแต่ประการใด In the start, we may have some hope. We may need some hope. But when we start to see what it is we need, we don't need to hope anymore. At first you may hope, you may have wishes and dreams, but once you see what it is that one really needs, one doesn't need the hope and the dreams anymore. Then with intelligence, with mindfulness and wisdom, one examines how to realize, how to attain that which we need. And then one lives with mindfulness and intelligence, doing what needs to be done, just steadily doing what needs to be done. And so for the Buddhist, there's no need for hope. Instead, the Buddhist lives with mindfulness, sati, and wisdom, panya. Otherwise, it just bites. All that hope will bite. Why bother to live that way? ถัดไปก็คืออาลัยอาวรณ์ในอดีตคือสิ่งที่ล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วก็เอามาอาลัยอาวรณ์ในแง่ของความรักก็มาอาลัยอาวรณ์ก็มีในแง่ของความโกรธความเกลียดพยาบาทก็มาอาลัยอาวรณ์อยู่ก็มีในสิ่งที่แล้วไปก็มาทำให้เสียเวลาในการที่จะมารบกวนจิตใจด้วยความอาลัยอาวรณ์ความอาลัยอาวรณ์นั่นแหละกัดเจ้าของในบุคคลที่รักที่ตายไปแล้วก็เอามาอาลัยอาวรณ์ไม่มีประโยชน์แก่ผู้นั้นไม่มีประโยชน์แก่ใครแต่มันก็กัดเจ้าของอาลัยอาวรณ์ในอดีตนั่นอย่าเอามาทำให้เสียเวลาของชีวิตเลย The next one is
longing after the past, missing things from the past. This one is a total waste of time. We can long after and miss things in a loving way or in a hateful way. But either way bites its owner. We just waste our time. We waste our present life longing after things which have gone, which have passed away. For example, sitting around and moping or missing someone who has died just wastes our time. It doesn't do anything of benefit for the person who died. Missing someone doesn't help anyone, and it just wastes our time. So why bother? Missing things, longing after the past, this bites its owner. บางคนมัวแต่อาลัยอาวรณ์สิ่งที่ล่วงไปแล้วในอดีตจนในปัจจุบันนี้ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเพราะความอาลัยอาวรณ์มาทำให้โง่มาทำให้เป็นทุกข์เสียจนทำอะไรในปัจจุบันไม่ถูกเพราะอาลัยอาวรณ์เรื่องที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว Some people spend all their time longing after the past or missing something which has passed away. They spend so much of their time missing someone or something that they can't do anything now. Their present life becomes worthless because they're unable to do anything, because they put all their time and energy into missing someone or something. This is how it can bite its owner. It makes life meaningless because we're lost in the past, missing something from the past. สิ่งถัดไปอีกก็คือความริษยาริษยานี่เป็นมาจากความโง่เหมือนกันความรู้สึกที่อยากจะดีจะเด่นแล้วก็ไม่อยากให้ผู้อื่นดีเด่นเหมือนก็อยากให้ผู้อื่นวินาศฉิบหายเลวลงไปนี่เรียกว่าในความริษยาโดยเฉพาะความริษยาระหว่างระบอบการเมืองรีญิมทางการเมืองเป็นที่ตั้งแห่งความริษยามุ่งแต่จะทำลายล้างกันดังนั้นความริษยาจะเป็นเครื่องทำโลกให้วินาศโลกกำลังมีปัญหาเหลืออย่างประมาณก็เพราะว่าความริษยาระหว่างระบอบแห่งการเป็นอยู่หรือความคิดต่างๆในทางการเมืองความริษยาจะทำบุคคลให้ไม่มีความสุขผู้ที่ถูกริษยาไม่รู้เรื่องแต่คนที่ไปริษยาเขามีความทุกข์ในลักษณะชีวิตกัดเจ้าของเรื่องของบุคคลยังเป็นอย่างนี้ขยายไปถึงเรื่องทางสังคมหรือเรื่องทางโลกปัญหาของโลกความริษยาจะทำโลกให้วินาศลงสักวันหนึ่งนี่คือความริษยากัดเจ้าของเหลือประมาณไปดูเองเห็นเองไม่ต้องเชื่อผู้พูด The next one is envy. Envy is a very dangerous thing. It also comes from foolishness, from stupidity. We ourselves want to be good, want to be great. We don't want others to be as good as us. We want them to fail. We want them to have problems. We want them to be worse than us. We even want them to die because of our envy. Envy not only creates a lot of problems on the individual level, but it creates enormous troubles on the social or international level. Nowadays, there's all kinds of envy between economic and political regimes. A certain regime or group has economic and political power, and so other groups envy them.
And then there's all kinds of competition and struggle and fighting because of this envy. And we can see all the conflicts and wars in our world because of this envy. On the individual level, it bites very deeply. Not wanting others to be better than us, not wanting anybody to be as beautiful as us, as talented, as successful, or whatever. And then on the larger scale, on the social and the international scale, all the envy between, all the stupid envy between different groups and regimes creates tremendous problems, tremendous dangers, to the point that it might even destroy the world. ที่นี่ก็มาถึงความหวงความมีใจแคบความไม่แบ่งปันความไม่เผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่เรียกว่าความหวงในสิ่งใดสิ่งนั้นจะกัดเจ้าของทันทีหวงเงินก็กัดเจ้าของหวงสิ่งของสิ่งนั้นความหวงในสิ่งนั้นมันจะกัดเจ้าของ generosity ที่มีในโลกนี้ไม่ได้ก็เพราะว่ามันมีความหวงหวงในสิ่งใดสิ่งนั้นกัดหวงสิ่งใดสิ่งนั้นกัดขอให้สังเกตดูจนรู้เห็นได้ด้วยตนเองว่ามีความหวงในสิ่งใดสิ่งนั้นจะกัดเจ้าของความหวงจะกัดเจ้าของ Next is jealousy, the inability to share, the inability to be open-minded and generous. Generosity is so difficult in the world because of jealousy. People are jealous and possessive. Because of this possessive jealousy, whether it's about money or material goods or whatever, they won't share. People find it very difficult to help each other because they're so stingy and possessive. โดยมากเราหวงในสิ่งที่ไม่ควรหวงถ้ามีกิเลสตัวนี้แล้วมันจะหวงไปหมดแม้ในสิ่งที่ไม่ควรจะหวงการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในโลกนี้มันก็เลยหายากต้องจักจูงต้องโฆษณากันเป็นการใหญ่ให้บริจาคหวงสิ่งใดสิ่งนั้นกัดเจ้าของหวงสิ่งใดสิ่งนั้นกัดเจ้าของ For the most part, people are possessive and jealous about things which they oughtn't to be possessive of. There's no real reason for it, but people spend their time giving so much importance to ridiculous things like money and cars and fashions and jewelry and all kinds of other crazy things. People waste their effort and their mental well-being being jealous and possessive like this. And so when there's a need to help people, we have to go to incredible extremes to advertise and encourage people to donate money or food for people who are starving or sick, who have suffered some tragedy. It's always so hard to raise this money to help people or for other good causes because people are so ridiculously possessive and jealous about things like that for which there's no real reason to be jealous and possessive of. They're jealous of the things that don't really matter, the things that aren't important. And so they don't even care about or they don't have any time for the things that really matter. They may not recognize this, but this is what's happening and it's quite sad. It's quite pitiful. ในที่สุดแล้วก็มาถึงความหึงคือความหวงในทางเพศตรงกันข้ามห
หวงรุนแรงในทางเพศนี่เราเรียกว่าความหึงจะกัดหัวใจของคนที่มีความหึงผู้รักก็ได้บุตรภรรยาสามีอะไรก็ได้ที่มีความหลงรักแล้วก็จะมีความหวงในทางเพศเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเราก็สงสัยว่าเขาเป็นคนชั่วเป็นคนเลวอย่างนี้เรียกว่าความหึงมันก็กัดเจ้าของถึงกับฆ่ากันตายหมดทั้งสองฝ่ายก็ได้เนี่ยความหวงในทางเพศหรือความหึงกัดหัวใจผู้รักเขาไปเที่ยวคนที่อยู่ที่บ้านก็นอนไม่หลับตลอดเวลาเนี่ยมันกัดเจ้าของสิ่งสุดท้ายคือความหึง And finally we come to a certain kind of jealousy and possessiveness. In Thai there's a special word for it, hung, but we can call it sexual jealousy. This is the particular kind of possessiveness and jealousy we feel towards our sexual partner. When we fall in love with somebody, then we develop this particular kind of jealousy. We don't want them to look at another person. If we see them talking to another person, then all of a sudden this jealousy comes up and we can get incredibly angry and say all kinds of stupid and cruel things. They may not even do anything wrong, but when jealousy starts to operate, we start to create all kinds of fantasies and nightmares that they've cheated on us, that they're evil, they're wicked. And there are even cases of people killing each other, of a person killing her or his lover because of this jealousy, and then blowing their own brains out in the end. There are stories in this in great literature and in the newspapers all the time. This is how jealousy bites the heart, especially this sexual jealousy. And nowadays that people put so much importance on sex and have such funny ideas about love, this kind of jealousy bites even more deeply and more strongly. So please be very careful. When one's lover or spouse goes out, then the one who's still at home can't even sleep. This is the problem of jealousy. It keeps us from even being able to sleep at night. Please be very careful about these things. So this sexual jealousy is the last example we'll give today. 10 อย่างตัวอย่าง10 อย่างนี่ก็พอแล้วมันมีอีกมากมายกว่านั้นแต่ว่า10 อย่างก็พอแล้วพอที่ท่านจะทำให้ท่านมองเห็นว่าไอ้10 อย่างนี่มันกัดเจ้าของมีเมื่อไรมันกัดเจ้าของความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นวิตกกังวลอนาคตอาลัยอาวรณ์อดีตอิจฉาริษยาก็หวงแล้วก็หึง10 อย่างนี่พอแล้วไม่ต้องเชื่อใครเพราะทุกคนรู้จักดีทุกคนเคยมีมาแล้วมันกัดเจ้าของนี่เหตุผลมันแสดงอยู่ในตัวมันเองแล้วไม่ต้องเชื่อใครว่ามันกัดเจ้าของขอให้สนใจสิ่งที่มันกัดเจ้าของถ้าเราจะฆ่ามันให้ตายให้หมดไม่ให้มีเหลือด้วยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะไอ้สัตว์ร้ายที่กัดเจ้าของกี่อย่างเราจะฆ่ามันให้ตายหมดด้วยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ So we've listed 10 examples. This is enough for you to see the point of what we're trying to say. There are of course many more examples, but these 10 are enough. Look at each of them in order to see how they bite their owner. Love, hatred, or anger, hatred, fear, excitement, worry and anxiety about the future, longing after and missing the past, jealous, envy,
and then possessive jealousy, and then the sexual jealousy. You don't have to believe us about any of these. You've experienced all of them. You know all 10 of these very well. So reflect upon, take a good look at these 10 examples and see how they bite the heart, how they bite their owner. ขอยืนยันในข้อที่ว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่จะกำจัดไอ้สิ่งเลวร้ายที่กัดเจ้าของเหล่านั้นได้หมดสิ้นซึ่งเราจะได้พิจารณากันดูทีละอย่างทีละอย่าง And once you've seen these things, then the question is how to kill them. How can we kill these 10 things so that they no longer bite? How can we kill these nasty beasts which do nothing but torment us, which don't bring us the least happiness and bring us plenty of pain? Let's say in brief that Dhamma is the thing that will wipe out these monsters. Let us stress and insist that it's Dhamma that can eradicate these monsters. So we'll look at these one by one in order to understand this further. ถ้าท่านมีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติได้ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาไอ้สิ่งทั้ง10นี้ไม่อาจจะเกิดสิ่งทั้ง10นี้ไม่อาจจะเกิดเห็นอิทัปปัจจยตาคือเห็นสิ่งที่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติมันไม่เกิดความรักความโกรธความเกลียดความกลัวอะไรนี่ธรรมะที่เนื่องมาจากการเห็นปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตามันกำจัดสิ่งเลวร้าย10อย่างนี้ที่กัดเจ้าของจะได้ If you have studied and practiced enough to see paticca samuppada, dependent origination, or itappajayata, the law of interdependency, if you've seen these things, then you just recognize that everything happens according to causes and conditions. Everything that arises and then the way things develop are solely happening naturally according to their natural causes and conditions. When we see itappajayata like this, then there's nothing that can make us fall in love, can make us get angry. Nothing can stir up hate, fear, worry, excitement, or any of the rest of them. This is the advantage of Dhamma in the form of dependent origination or interdependency. It can prevent us from falling into love and all those other monsters. ทีนี้ถ้าท่านมีสติจะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดได้สิ่งเหล่านี้ไม่อาจจะเกิดได้เพราะสติเป็นเครื่องป้องกันถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติท่านจะมีสติมากมายและจะรวดเร็วมากมายและรวดเร็วสติก็ป้องกันในสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ไม่ให้เกิดได้ The second thing is to have sati, mindfulness. If there's mindfulness, then one can prevent against all these things. If we live mindfully, then we won't give any opportunities for any of these monsters. ถ้าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติเราก็จะมีปัญญาหรือ wisdom intuitive wisdom อย่างมากมายอย่างมหาศาลคือรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรจะดับมันอย่างไรนี่เรียกว่าปัญญา
ถ้าสมมติเผลอมันเกิดมาแล้วเราก็มีปัญญาที่จะกำจัดออกไปทันทีในสิ่งเลวร้ายที่กัดเจ้าของนี่จะหายไปทันทีโดยอำนาจของปัญญา If one is successful in one's practice of mindfulness with breathing, then one will have the right kind of mindfulness, which is sufficient and quick enough to prevent any of these things from happening. Further, if one is successful in practicing anapanasati, then one will have panya, or intuitive wisdom, spiritual understanding. One will have all kinds of this intuitive wisdom. One will know the ins and outs of all these things, will know how they happen, how they develop, and how they can be ended. And so one can deal with all of these things. Because one has this intuitive wisdom, you can eradicate any of these things immediately using the intuitive wisdom which is developed through correctly practicing mindfulness with breathing. เพราะมีอานาปานสติที่ปฏิบัติได้สำเร็จก็จะมีสมาธิความมั่นคงแห่งจิตความมั่นคงแห่งจิต concentration ของจิต equilibrium ของจิตจะมีสิ่งเหล่านี้มากพอที่จะขจัดหรือป้องกันหรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นออกไปได้โดยแน่นอน If one practices correctly, one will have samadhi or samadhi. This is the stability, security, and equilibrium of mind. The mind can't be shaken by anything, and in turn has the strength, the power necessary to deal with anything that arises. If one has correct and sufficient samadhi, then one will have the strength to deal with whatever arises, and nothing will be able to overpower us and create problems. การปฏิบัติกายานุปัสสนาตัตรที่หนึ่งของอานาปานสติที่ทำให้เราสามารถเรียกร้องกำลังหรือพลังทางกายหรือสุขภาพอนามัยทางกายเป็นต้นมาได้อย่างเต็มที่นี่เพราะอานาปานสติหมวดที่หนึ่งคือกายา The first tetrad of Anapanasati, Kayanupassana, or contemplation of the body, allows us to summon up and gather all our physical energy so that we can have the maximum good health that is possible. Through practicing the tetrad, which is contemplation of the body, then we will have sufficient physical strength and health. ตัตรที่สองคือเวทนานุปัสสนาเราปฏิบัติแล้วก็จะมีจิตใจอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบความเป็นบวกและความเป็นลบในโลกนี้ไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้เราจะอยู่เหนือความตื่นเต้น excitement โดยประการทั้งปวงไม่ว่าอะไรถ้าเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติเวทนานุปัสสนา Then the second tetrad, or contemplation of feeling, Vetanupassana, allows us to be above the influence of all positive and negative. When there's nothing, when we see through and are above the influence of all positive and negative, then nothing can excite us
ever again. This is the benefits of the second tetrad. เทตราที่สามคือจิตตานุปัสสนาถ้าเราประสบความสำเร็จในข้อนี้เราบังคับจิตให้ได้ตามต้องการบังคับจิตอยู่ในความถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรจะต้องการความสุขได้ทันทีเมื่อต้องการจะต้องไม่ต้องไปรีสอร์ทที่ไหนไปที่บ้านมีความสามารถที่จะเรียกความสุขหรือ Relaxation ชนิดไหนก็ได้ขึ้นมาที่บ้านที่เอื้อนเพราะเราสามารถบังคับจิตได้เรามีสมาธิแล้วก็อยู่ด้วยสมาธิก็เป็นความสุขสูงสุดดีกว่าไปเที่ยวชายทะเลไหนๆ The third tetrad is contemplation of mind, cittanupassana. This one develops the ability to control the mind. The mind will no longer be out of control. The mind will be always correct and safe, secure. For example, one can make the mind joyful whenever one requires. One will have the ability to make the mind joyful whenever there's a need to do so. You don't have to go out to the beach or go to some resort or to some show or any special place to find happiness. Right at home or wherever one is, one can make the mind joyful once one has control of the mind. กัจจตที่สี่ธรรมานุปัสสนาถ้าเราเห็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตาแล้วก็ไม่ไปหลงใน positive หรือ negative positive หรือ negative มีอนิจจตาความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยไปยึดถือเข้าไป attach เข้าก็เป็นทุกข์มีความทุกข์ทันทีนี่เราเห็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตามันก็ไม่มีการไปยึดมั่นถือมั่นไม่ attach ใน positive หรือใน negative พ้นจากอิทธิพลของ negative และ positive. Then the fourth tetrad, contemplation of Dhamma, Dhammanupassana. One realizes the facts of impermanence, of the dukkha-ness of impermanent things, and the anattata, the selflessness of these things. When one sees the facts of anicca, dukkha, and anattata, then one doesn't attach to anything anymore. Then one is totally freed from the power of positive and negative things. When we've seen the impermanence, dukkha-ness, ugliness, and selflessness of all these things, then nothing positive or negative can trick us into attachment. ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็เห็นสุญญตาคือทุกสิ่งว่างจากคุณค่าหรือความหมายที่จะไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเราจิตไม่ยึดมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวเราหรือของเรานี่เป็นอิสระเป็นความหลุดพ้นเป็นเสรีภาพสูงสุดเพราะมันไม่ยึดมั่นเพราะเห็นว่ายึดมั่นไม่ได้เห็นสุญญตาไม่มีสิ่งที่ควรยึดมั่นไม่มีความหมายที่ควรจะยึดมั่นนี่ก็เรียกว่าเสรีภาพสูงสุด Even higher than that is to see sunyata or voidness, to see that all things are void of self, void of anything that could belong to self. Seeing sunyata, there's the realization that there is absolutely nothing anywhere that could be a self, that could be taken to be me or mine, and then the mind is free. This is the real meaning of freedom, voidness, or sunyata, to see the absolute voidness of everything,
and then the mind is free, totally free, because it doesn't cling to or depend on anything. ในที่สุดก็มาถึงสิ่งหรือธรรมะที่เรียกว่าธรรมยตาคือความที่ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งจิตได้จิตเป็นอิสระไม่มีอะไรมาปรุงแต่งจิตได้จิตคงที่อยู่ในความปกตินะเขาใช้คำว่าปกติธรรมดาตามธรรมชาติที่สุดอิทธิพลของ positive และ negative มาปรุงแต่งไม่ได้จิตนี้ไม่เป็นไปตามอำนาจของ positive หรือ negative ในโลกนี้นี่เรียกว่าอิสระถึงที่สุดเป็นสิ่งสุดท้ายหรือเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับเมื่อมีอตมยตานั่นคือการเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าเข้าถึงกอดอยู่เป็นอันเดียวกับกอดคงที่อะไรแต่ต้องไม่ได้อะไรมาทำให้มูฟไม่ได้อะไรมาทำให้เอ็กไซต์ไม่ได้โดยประการทั้งปวงนี่ธรรมะสูงสุดที่จะได้รับจากการปฏิบัติอานาปานสติคืออตมยตาไม่อยู่ในอำนาจของบวกหรือลบหรืออะไรอีกต่อไปเลยเลิกกันเรื่อง excitement คือเรื่องความคิดที่จะเป็นบวกหรือเป็นลบไม่มีเรียกกันจังก็ว่าอยู่เนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อแพ้เนื้อชนะคือเนื้อทุกๆคู่ในบรรดาแพ้ opposite ที่อยู่รู้จักกันอยู่ในโลกเดี๋ยวนี้จิตอยู่เนื้อทุกๆคู่จบกันที่นั่นคืออตมยตา Lastly is the realization and penetration of what we call adammayata. This is the mind that is unshakable, unmovable. It's the mind that's perfectly still or invulnerable. We mean this is the mind that cannot be concocted. Nothing can concoct it. Nothing can stir it up or cook it up. It's a mind that is unshakable. It's a mind that is totally normal or natural. There's an old Pali word, pakati, which means natural. But it's the meaning of natural that is totally opposite to what most people think natural means. Or normal. People think that normal is the way everybody behaves. But that's still what people are doing is very abnormal and unnatural from the perspective of peace. But in terms of the Buddha understanding, there's a normalcy and naturalness. And the mind that is totally grounded and centered in normalcy and naturalness, this is the mind that has adammayata. Nothing can touch it. Nothing can affect it. Nothing can shake it or move it. This is the mind with adammayata. All the pairs of opposites, positive and negative, good and evil, right and wrong, male and female, beautiful and ugly, happy and sad. None of these pairs of opposites can touch or affect the mind of adammayata. It's above the power and influence of all these things. It's totally beyond anything positive or negative. This is what we call adammayata. มันมีอีควิลิเบรียมสูงสุดทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสปิริตชัวลมีอีควิลิเบรียมสูงสุดแล้วมันจะมีปัญหาอะไรมันจะมีความสุขอะไรที่ยิ่งไปกว่านี้จะมีเสรีภาพอะไรที่ยิ่งไปกว่านี้ขอให้เรามองเห็นประโยชน์ที่จะได้รับจากการมีธรรมะกันในลักษณะอย่างนี้เถิด
This is the highest equilibrium, the highest spiritual equilibrium. This is the kind of mind or life which nothing surpasses. It's free of everything. It's above everything. Nothing can create any problems or dukkha for it. This mind with supreme equilibrium. เดี๋ยวนี้เราจะอยู่เหนืออำนาจของสิ่งที่เรียกกันว่าโชคชะตาราศีความบันดาลของไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ที่เขาเชื่อกันทางโหราศาสตร์เดี๋ยวนี้เราจะอยู่ในอำนาจโชคชะตาราศีจะไม่มีโชคร้ายจะไม่มีโชคดีจะอยู่เหนือโชคร้ายหรือเหนือโชคดีนี่คือจุดสูงสุดของการมีธรรมะที่เราจะได้รับ Now we're above the power and influence of the things that people call luck, fortune, fate, astrology, the planets, holy sacred things. We don't really know what they're talking about, but people like to talk about these things having an influence over our lives. But now with Adhammayata, one is above the influence of all these things that go by names like fate, luck, the zodiac, astrology, horoscopes, and all those kind of things. 2 ชั่วโมงแล้วขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีตั้งใจฟังด้วยดีด้วยความอดกลั้นอดทนในการพูดนี้มีประโยชน์ขอขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีของท่านทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายได้รับความรู้นี้ไปใช้เป็นประโยชน์ว่าประโยชน์ของธรรมะนั้นเป็นอย่างไรธรรมะทำไมธรรมะอย่างไรธรรมะให้อะไรก็จะมีความสมบูรณ์ขอยุติลงด้วยความสมควรแก่เวลาขอบคุณ So we've passed 2 hours with today's talk. Thank you very much for listening very attentively and carefully. Please give careful consideration to why, the question, why Dhamma? And then the question, how Dhamma? And then the benefits that we receive from the study, practice, and realization of Dhamma. Thank you once again for being very good listeners, and we hope that you receive all the possible benefits from Dhamma.